No moje słodko. No dziabuś mój. No dziabuk. No. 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 No takie moje kochane. No. No. No uśmiechnij się do mamusi. Uśmiechnij się, tak, no tak. No moje słonko śliczne. Dziabuk? No. No tak. Oje. To powaga? Teraz powaga. No nie. No tak. No powiedz. Gdzie to byłeś dzisiaj? Opowiedz. A. Jeszcze tak. Tatusia parę słów. No. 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 I jęzor na koniec. Od ziemusia. Buziaki.